Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Iban rahimakumullah, dalam perintah agama itu ada hukum yang sifatnya azimatun. Jadi azimatun teh hukum pokok, hukum asal. Dia itu berlakunya ketat. Jadi apabila keadaannya itu melonggar, dalam keadaan bisa melakukan, hukumnya ketat. Kudu kitu we. Mun salat ya mah kudu nangtung, anu wajib kudu nangtung. Nah, tetapi kebalikannya, jika dalam suatu kondisi teu bisa nangtung, kumaha? Nah, urusannya itu kalau misalnya tidak ada hukum yang kedua yang dikatakan rukhsah, keringanan, urang teh salat teh sanajan gering, sanajan misalna nuju nyari sampean, anggar we kudu nangtung. Tapi Allah Subhanahu wa taala dipaparin hukum nu kadua, rukhsah, keringanan. Jadi ayana keringanan itu karena ada yang pokok tidak bisa dilaksanakan. Nah, azimah itu ada bagi mereka yang mendapatkan rukhsah. Nah, iwati imbar rahimakumullah, azimah itu menjadi dasar lahirnya rukhsah, dan rukhsah itu akan hilang ketika azimah itu bisa dilakukan. Nah, contoh di sini dalam ibadah haji itu Allah memerintahkan nu pokokna, nu azimahna, wa atimul hajja wal umrata lillah, dan sempurnakanlah haji dan umroh karena Allah. Ini kemarin sudah dibahas bahwa ini perintah menyempurnakan ibadah haji dan umroh bagi yang hendak berhaji dan umroh. Nah, haji dan umroh itu ditandai dengan ihram. Jadi niat haji dan umroh itu ditandai dengan ihram. Nah, ihramnya tos di Masjidil Haram saja. Pas saja. Ihramnya. Jadi ihram itu dari kalimat ahroma, ihraman, mengharamkan. Diurang ayat nalika takbiratul takbir yang mengharamkan. Kenapa disebutkan ihram? Karena mengharamkan perkara-perkara yang halal dilakukan ketika bukan sedang ibadah haji dan umroh. Nah, ketika kita berihram itu menjadi haram apa yang dihalalkan sebelum melaksanakan ibadah haji dan umroh ditandai dengan ihram. Tak disebutna zaman ihram teh zaman ihram namina muhrim. Nah, muhrim itu orang yang melakukan ihram. Di urang mah pabaliut muhrim teh ejeun anu lain anu orang yang halal ditikah, mahram gitu nya. Mahram, ada yang mahram dan ada yang halal ditikah, dan ada yang tidak halal ditikah atau haram ditikah. Anu haram ditikah teh disebutna mahram. Anu muhrimah orang yang melakukan ihram. Tapi dah kitu teh ya enggak kagok salah. Punten sanes mahram. Terus apa? Sanes mahram bahwa muhrimah orang yang melakukan ibadah haji dan umrah dengan sudah melakukan ihram. Nah, itu kudu sampurna. Lamun geus niat, geus ihram, labbaik Allahumma hajjan, labbaik Allahumma umratan, labbaik Allahumma hajjan wa umratan, nya kitu dilaksanakeun talbiyahna dengan melakukan umrah ihram, menggunakan kain ihram. Tah teh kudu sampurna. Dilakukan pikeun kaberes. Kemarin atimu itu menyempurnakan rukun-rukun dan syaratnya. Nah, berarti semuanya tak ditandainya. Kalau haji itu al-hajju Arafah. Haji itu nu pokokna Arafahna, wukuf di Arafah.
Sedangkan umroh nu pokona tawaf. Jadi haji mah nu pokona wakaf di Arafah. Sedangkan umroh nu pokona tawaf di Ka'bah, di Masjidil Haram. Itu rukun dan syaratnya. Kemudian halangan-halangan atau larangannya tidak boleh dilakukan sampai selesai beres kabehanana, supaya ngabebaskeun tina ihramna kumaha tahalul namina teh. Tahalul itu dari kalimat halal yahulu tahallulan, ngahalalkeun deui anu tadi tos diihramkeun diharamkeun nalika ihram. Itu tidak bisa dilakukan kecuali sudah selesai semuanya manasik haji dan manasik umrohna. Nah itu ihram mangka beta dicegat teu bisa abus ka Makkah, teu tiasa bujung-bujung ngalaksanakeun nu sejen. Tawafna ge nu pugu nu kudu nalika umroh teu tiasa, kan teu bisa abus ka Makkahna, ka Masjidil Haramna. Tah teh disebut fa'in ukhsirtum, jika kalian itu terkepung teh ku musuh teu bisa abus, sebagaimana yang dilakukan oleh Rasulullah SAW ketika di tahun ke-6 itu bersama 1.400 kaum muslimin dari Madinah mau berumroh. Ayat tasbih lebar ke Mekah dihalangan ku orang kafir, tidak boleh masuk, apalagi ketika di bulan haram dengan lawan dalam perang gitunya abus teu meunang. Dugikeun ka Rasulullah SAW ngirimkeun Utsman bin Affan teh terus tersiar kabar sampai akan melaksanakan perang bahasa setajana. Nah itu kemudian berbaiat. Nah jadi ada suhu Hudaybiyah, jadi perdamaian Hudaybiyah, bahwa orang-orang muslim dibolehkan untuk umroh lagi di tahun depan. Ya kumaha masalah teh geus ihram. Ya tahalulna kumaha? Aya ngalaksanakeun ituna umrohna teu acan, tapi ngaihramkeunana atos. Kumaha tuh? Nah, ini oleh Allah Subhanahu wa taala berikan rusuh. Fa in usirtum, maka jika kalian terkepung, pamastaysara minal had, maka sembelihlah yang ringan dari kalian itu dari al-hajjunya. Nah, kalau lamun terkepung maka teu bisa abus. Ya mah bisa abus tapi teu bisa tawaf. Kumaha? Biasa sami gering, ngagoleh pisan sejabana tidak sadar kumaha. Berarti bisa menyalaksanakeun tawafna teh tapi tidak terkepung. Nah ini pun juga kata para ulama termasuk pada makna fa'in ukhsirtum, jika kalian terkepung itu artinya teu bisa melakukan. Jadi terkepung itu etana aya tapi orang teu bisa. Sebaliknya urang ieu na oge tiasa abusna tapi urangna nu teu bisa. Anu tadi mah urangna bisa tapi teu meunang abus. Anu ieu mah bisa abus urangna gering. Nah itu. Maka itu pada hakikatnya sama kondisinya usir tuh. Nah tahaluni itu pamastaysara minal had, maka apa yang ringan dari al-hajju, binatang-binatang haju. Sembelihan di dalam Islam itu ada 3. Satu yang disebut dengan udhiyah, kurban bahasa urang mah, sama kaping 10 Zulhijjah di Yaumun Nahar sampai ke hari ke-13 di Ayyamut Tasriknya di Zulhijjah, itu sebutnya udhiyah, kurban bahasa urang. Nu kadua nyaeta akikoh, jadi sembelihan ketika ada anak yang lahir disembelih di hari ke-7-nya. Nah akikah. Nah yang ketiga itu ini haju, nah, sembelihan ketika ibadah haji. Naon tah hajuna teh? Domba, sapi, onta. Domba we.
kenging sapi onta kenging mun mampu jeung ayana domba gitu. Jadi ieu kalimatnya pamastaisar itu minimal anu pangringanan domba. Nah, Rasulullah SAW dengan 1.400 pasukan itu membawa 70 ekor unta, maka disembelihlah sebagai hadjuna dan istalaka berserikat pada satu budanah atau satu unta itu 5 dan pada satu sapi itu 7 orang, sebutkan 7 orang. Nah, wa timbar rahimakumullah, jadi bisa berserikat dan kalaupun tidak minimal 1 ekor domba dijadikan untuk hadyu untuk melaksanakan kiparat. Karena tidak bisa melaksanakan manasiknya, maka kiparatnya itu adalah menyembelih binatang hadyu. Nah, baru setelah itu boleh bertahalul, melepaskan diri dari umroh. Jadi halal segalanya ketika sudah bertahalul, tapi karena tidak manasiknya tidak kiparat. Insyaallah kita orang lanjutkan di aku qala hada wa astagfirullah wa lakum.